Juk'ampi yatiyäwinakasti departamento de Potosí, kawkhantixa comunidad Tres Cruces jikxataskixa, jupanakana akaxa amt'asipxarakiniw yuriwipa, kunatixa 20 akaxa 23 abril ukurunakaw aniversario ukanakas phuqt'asirakini. Yatiyäwi uksa tuqit uñjt'araki. Ministerio de Culturas y Turismo tuqnamaxa uñacht'asiwayarakiwa Potosí, comunidad Tres Cruces markana, 32 mara phuqt'äwinakapata kunatix amtatäkani jutiri 21 urunakatxa 23 urunakama. Uñacht'ayatarakiniwa pachpa markan saräwinakapa. Hacer conocer a nuestro país y, por qué no decir, por medios de la comunicación al mundo entero donde llega. Conocer que también Tres Cruces es parte de Bolivia, que Tres Cruces también existe los bolivianos. Uksa tuqitxa, Marvin Molina, director general de Administración Pública, Viceministerio de Descolonización jilataxa, qhichwa markachirjamaxa jallallt'awayarakiwa comunidad Tres Cruces markaruxa. Siempre se ha caracterizado por ser un pueblo aguerrido, un pueblo en rebeldía, un pueblo en resistencia, y un pueblo en resistencia cultural que después del advenimiento de la gran y del imperio quechua, formamos parte ahora de lo que es la identidad cultural quechua. Tukuykasasti, fandango, ukhamaraki suris thuqt'äwinakaxa Pachamamaru yuspagart'añatakiwa kirkint'ataraki.